Pemerintah Kabupaten Buleleng sampun medalang surat edaran ngeninin indik pangandegan pawai ogoh-ogoh. Puniki kamargiang pinaka pangupaya sajeroning nambakin panglimbakan COVID-19. Sajeroning pangupaya antuk nambakin panglimbakan COVID-19, Pemkab Buleleng sampun mutusang antuk ngandegang pamargin pawai ogoh-ogoh ring samian desa sajebag Kabupaten Buleleng. Kaaptiang malarapan kawéntenan Majelis Desa Adat Kabupaten Buleleng miwah PHDI Kabupaten Buleleng prasida ngicénin panguruhan taler sosialisasi majeng samian angga indik putusan sané sampun kamedalang punika. Putusan puniki anutin pawaras saking PHDI pusat miwah pemerintah antuk ngluputang krama saking panglalah pandemi COVID-19. Pelaksanaan perayaan Hari Raya Nyepi ini jelas sudah hasil kita ini bersama bahwa yang akan menyelenggarakan iring-iringannya itu sangat-sangat terlalu dibatasi, yaitu hanya boleh itu prajurit saja yang nanti melasti. Kemudian juga soal ogoh-ogoh, yang paling penting adalah soal ogoh-ogoh. Tidak diperkenankan mengarak ogoh-ogoh, baik itu hanya di banjar adatnya, baik di desa adat saja. Ini sudah yang penting, sudah tidak diperkenankan. Nanging kawéntenan ogoh-ogoh sané sampun kapuputang karsayang kagenahang dumun ring balé banjar soang-soang, yéning sida dados kangin ring warsané jagi rauh. Jadi sudah barang tentu ada dikawal oleh Forkopimda. Jadi kita sepakat, jadi pembatasan ini, jadi meniadakan pawai ogoh-ogoh bukan untuk kepentingan siapa-siapa, tapi kepentingan masyarakat Buleleng seluruhnya, agar tidak terjadi penyebaran dari virus corona ini. Pak, nanti ada semacam pengganti Ganti rugi. Rugi itu, Pak? Biaya. Belum dipikirkan sampai begitu. Belum dipikirkan. Tapi yang jelas, yang sudah ada ogoh-ogohnya, tadi ada beberapa kepala desa juga menghadap pada kami, itu akan dimasukkan ke banjar. Pungkuran, Majelis Desa Adat kakantenang pacang ngicénin pawarah tur sosialisasi ngeninin indik daging surat edaran inucap. Punika kalaksanayang mangda samian krama Buleleng uning taler éling antuk nyaga kesehatan.